Sala, sala boye. Telema, telema te. Telema. Telema, tia boye. Tia boye. Telema, tia boye. Trois personnes. Ya conforme também.